Чимӗр-ха, асӑрхаттарчӗ Лекҫее Василий Петрович. Ытлашши васкаса ан хӗпӗртӗр. Хуҫа халь сирӗн умӑрта чееленсе кӑна пӑхасшӑн пулӗ. Малтанлӑха сире тенкӗшер хушса пама та пултарӗ. Акӑ сирӗн халь мӗнрен сыхланмалла пулать. Хуҫа тӗрлӗрен сутӑнчӑксем тупса хӑйне кирлӗ пек килӗштерме пултарать. Ӗҫлекен халӑха кам пӑтраштарать те мӗнле пӑтраштарать, хуҫана хирӗҫ тӑма кам вӗрентет, ӗҫлекенсене кам хирӗҫтерет, ҫавӑн йышшисене шыраттарма тытӑнать. Сӑмахран каласан, Лекҫей, вӑл санах, кама та пулин йӗрлеттерсе, ӗҫрен кӑларса яма пултарӗ. Сыхланарах ҫӳре, санӑн татах ӗҫлемелле-ха унта, терӗ Василий Петрович. Ытла хӑраса тӑнипе те ӗҫ тухмасть-ҫке Василий Петрович, терӗ Лекҫей. Хуҫапа куҫа-куҫӑн калаҫмалла пулчӗ ҫав пирӗн. Тӗрӗс вӑл. Ялан хӑраса пурӑнакан ҫын этем чысӗнчен тухать, ӑнлантарчӗ Василий Петрович. Хӑраса мар, сыхланса ӗҫлеме вӗренмелле тетӗп сана. Кам санӑн чӑн юлташу пулать, кам юлташу мар, ҫавна пӗлсе тӑмалла. Хуҫупа калаҫмалла пулсан та пӗр хӑвӑн ятӑнтан ҫеҫ сӑмахламалла мар, малтанах ыттисемпе килӗшсе хумалла, йывӑртарах килсен пурте сан майлӑ тӑччӑр. Пӗрлешнӗ вӑя ҫӗнтерекен хӑват ҫук, ҫавна кирек хӑҫан та асра тытмалла. Ӗнтӗ чей те, улма та сивӗне пуҫларӗ. Сӗтел хушшинчи ҫынсем хӑйсем ӑҫта ларнине йӑлт манса кайсах Василий Петрович енне пӑхаҫҫӗ, пӗр сӑмахне сиктермесӗр итлеҫҫӗ. «Чейне те ӗҫӗр-ха эсир», — хушрӗ Улька амӑшӗ. «Тавтапуҫ, тӑхлачӑ, чейне те ӗҫӗпӗр, улмине те ҫийӗпӗр», — килӗшрӗ Василий Петрович. Унпа пӗрле ыттисем те чей ӗҫме пикенчӗҫ. Чейпе улма пирӗншӗн ҫывӑх апат-ха. Ак кунта пире Клавди хапӑрка килнӗ ҫамрӑк ачасем ҫинчен каласа пачӗ. Вӗсен хушшинче вунвиҫҫӗрен асли те ҫук терӗ. Ҫав ачасем хӑйсен ӳт-пӗвӗ ҫирӗпленсе ҫитмесӗрех кун ҫутине хапрӑкра ирттереҫҫӗ. Вӗренекенсен шутӗнче пулнӑран ик-виҫӗ уйӑх хушши вӗсене пӗр пус укҫа тӳлемеҫҫӗ. Анчах вӗсем унта хӑйсем тӗллӗн пыман-ҫке, чун туртнипе мар, хырӑм выҫҫи хӑваланӑ. Вӗсемшӗн ҫак улмапа ҫӑкӑр ӗмӗтленнӗ апат. Тӑраниччен ҫӑкӑр ҫисе курмасӑр ӳснӗ вӗсем. Ӗҫлеме тытӑнсан пысӑккисенчен юлмаҫҫӗ, тӳлессе вӗсене ҫур хак кӑна тӳлеҫҫӗ. Ҫапла, ачасене ӗҫ укҫи парам пек илӗртсе улталаҫҫӗ. Ултавӗ вара ҫурхахпа витӗннӗрен кӑна пылак. Ҫурхахне сиретӗн те шалта мӗн пуррине чӑн куҫупа куратӑн. Хайхискер йӗклентерме тытӑнать. Ҫапла улталансах ӗҫ патне ҫыхӑнаҫҫӗ. Пыра-киле ҫав ачасенчен нумайӑшӗ хӗне каять, чиртен хӑтӑлаймасӑр ҫӗре кӗрет. Сывӑ юлаканнисем те ҫамрӑк ӗмӗр мӗн иккенне пӗлеймесӗрех ватӑлаҫҫӗ. Йывӑр пулать вӗсен шӑпи. Сӑмах хыҫҫӑн сӑмах килтерсе пырать Василий Петрович. Пурнӑҫра чӑн та ҫапла-ҫке. Хавассӑр кун-ҫулӑн тӗксӗм мӗлки куҫ умне тухса тӑнӑн туйӑнать. Ҫав мӗлке вӗри чӗрене шӑнтса хӗсет. Ӗнтӗ иртен кунра йывӑррине те йывӑр тесе нӑшӑклатман пуль, хуйха-суйха пусармашкӑн та тивӗҫлӗ чӑтӑм ҫитернӗ пуль. Хамӑртан хӑва пӗлмесӗр асапӑмӑр пӗрехмай пусса тӑнине пула эпир ҫавна тӳсме-курма хӑнӑхнӑ. Ӑс тавҫӑрать, куҫ курать, лайӑххине хапсӑнатӑн, анчах ҫав лайӑххи вӑл хамӑр шӑпана пӳрмен ют пурнӑҫ иккен. Чунӑмӑр темӗне вӗчче хывакан пулать, кӑмӑл таврӑнать. Питӗрмен ҫи-пуҫа хӗвел ӑшӑтса ҫитереймест, выҫӑхнӑ ӑша сывлӑш тӑрантараймасть, эпир хамӑра хамӑр ҫилленсе ҫӳретпӗр, тӗк тӑнӑ ҫӗртен чӗрре кӗретпӗр. Йӗри-тавра пӑхатпӑр та хамӑр йышши ҫынсем те пирӗн пекех тертленнине асӑрхатпӑр. Ывӑннӑ тимӗрҫӗ хӑйӗн ӗҫлес вӑхӑтне манать, ӗҫчен пир-авӑрҫӑ хӑй аллипе тӗртсе тунӑ пусма тӑрӑхӗ ҫине кайса ӳкиччен тапаҫланать. Паттӑр пулма ӗмӗтленнӗ йӑтмарҫӑ кӑвапи тӑпӑлса тухиччен хӑй ҫӗклемне йӑтать. Канӑҫ та, уяв та ҫук ӗҫчен ҫыннӑн. Мӗнех ҫапла пит нумай кирлӗ вара ӑна? Ҫӑкӑр та пурӑнас кун урӑх нимӗн те кирлӗ мар. Кирлӗ мар ӑна урӑх нимӗн те. Тӗпренет ӑста тирҫӗн пӗвеннӗ ӳпки. Тарӑхтармӑш стан умӗнче халтан кайнӑ ҫамрӑк ҫын юн сурса ӳпӗнет. Ют алӑри чӗлӗ патнелле туртӑнать выҫӑхнӑ ачан ачаш алли. Пурнӑҫра куҫ ҫӗклейми пурлӑх тума вӑй ҫитернӗ хура халӑх хӑй чӑтса тӑрайми хурлӑх курать. Хуҫасен хура вӑйне пӑхӑнса кӗлмӗҫе тухать, чун хавалӗ мӑкалнине пула вӑхӑт-вӑхӑт чи ҫывӑх юлташне те курайми пулса ҫитет. Тарӑн шухӑша ярать чӗре патне пыракан сӑмах. Мӗскӗн тӑванӑм, савнӑ тӑванӑм! Мӗнле йывӑр асап та ирте пӗлми нуша ерсе пырать иккен сан кашни ярса пусас утӑмна. Сивӗ те пулать пуль сана, хӗн те килет пуль. Вӑйӑм ҫитесек, эп сана юнӑм ӑшшипе ӑшӑтнӑ пулӑттӑм, шурӑхнӑ питӳ-куҫу тӑрӑх шӑпӑр-шӑпӑр шӑпӑртатса анакан куҫҫульне тумлам-тумламӑн суйласа тӑванла чуптуса шӑлӑттӑм. Канӑҫ кӳмен хӗн-хурлӑ ӗҫӳнте ӗшеннӗ аллу-уруна пӑртак та пулин хевтепе йӑл илтермешкӗн асамлӑ ҫунат хывтарӑттӑм сана. Суха кассине кайса ӳкес лаша пек туртатӑн эс хӑвӑн йывӑр лавна. Пулӑшакан ҫук, хутна кӗрекен ҫук. Чӗн саламат йӗрленӗ ҫан-ҫурӑму юнпа хӗрелет, хӗнпе хӗмленет. Хӗрхенмелле мар-им сана? Ӗнтӗ сана хӗрхенмелле те мар-им? Вырӑн пар-ха мана та хӑвпа юнашар. Кӳр, пӑявна. Иккӗнлетсе туртӑпӑр ҫав йывӑр лава. Юнашар кӳлӗнсен, хам пичевре кӑна ҫӳресен те, халтан яракан лавна ывӑнса туртмашкӑн иксӗмӗре кӑшт кӑна ҫӑмӑлтарах пулнӑ пулӗччӗ. Кӑкӑрсем пӗр виҫере пынӑ пулӗччӗҫ, урасем пӗр тан пусӑмпа шӑнӑрланӗччӗҫ, ывӑнса ҫитни те ытла палӑрсах каймӗччӗ. Чим-ха, тӑванӑм, ҫаврӑнса пӑхар-ха каялла. Кам туртӑмӗ пирӗн ӑша витерчӗ? Кам мӑйкӑчлать пире ҫак асаплӑ лава сӗтӗрмешкӗн? Хавасланмасӑр ҫаврӑнса пӑхатпӑр та лавӑмӑр ҫинче хуҫа ларнине курах каятпӑр. Вӑл пире хӑйӗн килкартине ертсе кӗрет. Тӑраннӑ кӑмӑлне пытараймасӑр кулать вӑл, ихӗрсе савӑнать, каҫӑхса хӗпӗртет. Хӑй шурӑ керменте пурӑнать иккен, пӳлӗмӗсем таса, вырӑнӗ ҫемҫе, ӑшӑ, анлӑ сӗтелӗ техӗмлӗ апат-ҫимӗҫпе авӑнать. Ҫак кун виҫейми пархатара ӑна пирӗн алӑ вӑйӗ кӳрсе тӑрать. Ҫавӑнпа йӑпатса калаҫать вӑл пирӗнпе. Эсир никама та ан ҫилленӗр тет, ан кӳренӗр тет, ҫылӑха ан кӗрӗр тет. Хисеплер-и ӑна, юратар-им? Эх, тӑванӑм, туртаканӗ хӑҫан юратни пур ларса пыраканнине. Татӑк ҫӑкӑршӑн туртатпӑр-им ҫак кулленхи туртӑма? Кун ҫути курасшӑн-им? Лавне хамӑр еннелле ҫавӑрсанах пире ҫӑмӑлтарах пулнӑ пулӗччӗ. Тарпа ҫӑвӑнса пуҫтарнӑ эпир ун пуян туприне, чӗремӗр юнӗпе шӳтернӗ. Вӑл хамӑр пурлӑх. Хамӑр тунӑ пурлӑх хамӑрах пулмалла. Ҫапла тусан ҫеҫ эпир выҫӑхман пулӑттӑмӑр, тӑван кил-йыша сиплӗрех тытнӑ пулӑттӑмӑр, куҫӑмӑрсем ҫуталнӑ пулӗччӗҫ, ӗҫлес кӑмӑл ҫӗкленӗччӗ, чӗре уҫӑлӗччӗ, чун савӑнӗччӗ. Вара эпир ӗҫченӗн ӗҫне тӗнчипе хисеплесе мухтав юрри юрланӑ пулӑттӑмӑр. Ҫитӗ ҫав вӑхӑт, ҫитӗ. Хӑҫан? Хӑҫанӗ вӑл хамӑртан килет. Акӑ эпир пӗр-пӗрин шухӑшне ӑнланса илекенсем пултӑмӑр. Ыттисемпе калаҫнӑ чух ырӑ хыпарлӑ чӗлхе тупӑпӑр, кашнин ӗҫне хисепе хума вӗренсе ҫитӗпӗр. Вара пурсӑмӑр та пӗр хӑватлӑн ҫӗкленсе хамӑра хӗн кӑтартакан хуҫасене хирӗҫ кӗрешӗве хускалӑпӑр. Эпир ҫӗнтерӗпӗр вӗсене. Ҫӗнтерӗпӗр! Тупа пек илтӗнет вӗсен сӑмахӗ. Халӗ пурсӑмӑр та пӗр юрӑ юрласа ярар. Василий Петрович юрӑ пуҫлать. Унпа пӗрле ыттисем те юрлама тытӑнаҫҫӗ. Тапаҫлан та ҫӗклен, ӗҫлекен хура халӑх, ҫап та салат, эс тискер тӑшмана. Янташ Аня Ҫӗнӗ ҫул вӑхӑтӗнчи канӑвне ирттерме тӑванӗсем пурӑнакан Утламӑша таврӑнаймарӗ. Хӑйпе пӗрле вӗренекен хӗр-тантӑшӗсем ӑна яла хӑнана чӗнсе кайрӗҫ. Вӑл тепӗр эрнеренех хулана таврӑнӑп тенӗччӗ. Вырсарникун Тухтар ун хваттерне кӗрсе тухрӗ. Хӗр таврӑнманччӗ. Чӗмпӗрте пурӑннӑ хушӑра Аньӑпа юлташӗсем Тухтара хӑй тӗллӗн ҫырма та вулама вӗрентрӗҫ. Ҫырасса Тухтар чӑн ӗнтӗ шӑрҫа пек тикӗс йӗр илтерсе ҫыраймасть-ха. Уншӑн хальлӗхе тӗрӗсрех ҫырма пӗлни те темӗне тӑрать, терӗҫ ӑна тӑрӑшсах вӗрентекенсем. Вуласса вара ӑсталансах ҫитрӗ. Пӗр такӑнмасӑр шӑрантарса кӑна пырать. Пичетлӗ хут мӗн-мӗн пӗлтернине ӑса илсе вулать. Халь унӑн ӗҫрен пушаннӑ хушӑра кӗнекесӗр ларасси те килмест. Хулара пурӑнса вырӑссемпе хутшӑннӑ май Тухтар вырӑсла калаҫма та вӗренчӗ. Малтанласа ун чӗлхинче тӑтӑшах йӑнӑш сӑмахсем тухкалатчӗҫ. Юлташӗсем ҫавӑншӑн йывӑра илтермесӗр лӗкӗртететчӗҫ, тӳрлетсе калама пулӑшатчӗҫ. Халь тесен Тухтар чӗлхинче йӑнӑш сӑмах палӑрсах каймасть. Аня хваттерӗнчен тухсан Тухтар пасара ҫитрӗ. Ӑна-кӑна курса ҫӳресе самай вӑхӑт ирттерчӗ. Ӗнтӗ хӑй патнелле утас тесе шутланӑччӗ ҫеҫ вӑл, теплерен атӑ-пушмак лавккине чарӑнчӗ те пӗр мӑшӑр сӑран атта куҫ хыврӗ. Аттине пит чипер ҫӗленӗ, сӑранӗ ҫемҫе, тӗпӗ хулӑн, атӑ ӑстине тав туса кӑна тӑхӑнмалла ӗнтӗ. Уринчи атти те Тухтарӑн ытла кивех марччӗ. Анчах вӑл ӑна хӗсетчӗ, тӑвӑртарахчӗ, май килсен кампа та пулин улӑштарса та ярасшӑнччӗ. Ун пек май килмерӗ. Халь ак ӑна кӑштӑ-каштӑ укҫа пухӑннӑ пек туйӑнчӗ, ҫавӑнпа ытарайми атта хаклашса тӑмасӑр илсе ячӗ те тӳрех килнелле утрӗ. Аллинчи аттине хӗпӗртесе пӑхрӗ. Ҫак урамрах тӑвара хӑпарсан пӗр кивӗ ҫуртра Лекҫей пурӑнать. Ун патне кӗрсе ҫӗн аттине тӑхӑнса ярсан та юратчӗ пуль. Килӗнчех-ши вӑл паян тесе шухӑшласа пыратчӗ. Ҫав самантра ӑна пӗр сасӑ илтӗнех кайрӗ. «Тухтар тете! Тухтар тете!» Акӑ ӗнтӗ камӑна кунта ҫапла чӗнтӗр? Тӗлӗннӗ Тухтар енчен енне пӑхкаларӗ. «Тухтар тете, палларӑм-ҫке сана!» Урамӑн тепӗр аяккинчен ун енне пӗр ҫын васкаса каҫрӗ. Сарӑхнӑ вӑрӑм чаппанпа вӑл пилӗкне ҫӑпата кантрипе туртса ҫыхнӑ, пӑру тирӗнчен ҫӗлетнӗ кивӗ ҫӗлӗкпе. Вӑл Тухтар умне ҫитсе тӑчӗ те хуралса куштӑрканӑ аллине тӑсрӗ. Тухтар унӑн шӑннӑ аллине чӑмӑртарӗ. Шартлама сивӗ мар-ҫке, епле ҫаплах шӑнма пултарнӑ вара вӑл тесе хӑй ӑшӗнче шухӑшларӗ. Ҫитсе тӑнӑ ҫыннӑн чухӑн ҫи-пуҫӗ никама та хапсӑнтараймасть. Вӑл ҫӗтӗк ҫӑпаталлӑ урине те тӗрлӗрен ҫӗтӗк-ҫатӑкпа ҫеҫ чӗркенӗ. Тӑхӑнасса ҫӳхерех тӑхӑннӑ, мӑйӗ те ҫап-ҫара, ӑҫтан ӑшӑ пултӑр ӑна. Паллаймарӑнам, мана Тухтар тете, ҫӗлӗкне кӑшт ҫӗклерӗ лешӗ. Тухтар ӑна куҫран чӑр пӑхрӗ. Ятранах ҫапла чӗнет те, кам пулчӗ вара ку? Вӑл ҫапах та ӑна паллайманнине пӗлтересшӗн пулмарӗ. Палласа палларӑм пуль те-ха. Ара Тимрук-ҫке ӗнтӗ эпӗ. Тимрук? Куҫ чарса пӑхрӗ Тухтар. Тимрук-ҫке чӑнах, епле ҫитӗнсе кайнӑ эс, тӳрех паллас та ҫук, сассу та улшӑннӑ. Сассӑм вӑл шӑнса пӑсӑлнипе кӑна-ха. Иртен-ҫӳрене пӳлсе тӑрас мар тесе вӗсем ҫурт хӳттине ҫывхарчӗҫ. Епле эпӗ сана кунта тӗл пултӑм-ха, кала, хӑҫан килтӗн? И, Тухтар тете, мӗн каласси пур, пуҫне салхуллӑн сулкаларӗ Тимрук уринчи ҫӗтӗк чӗркемне хурлӑхлӑн пӑхса. Ай, ачам, шӑнтӑн пулесӗ капла, атя пӗр-пӗр ҫӗре кӗрсе тухӑпӑр, кӑштах ӑшӑнмалла пулать. Кӗтесре симӗс шӑвӑҫпа витнӗ пӗр хутлӑ ҫурт пур. Унта вӗри чей ӗҫме те, кукӑль ҫиме те пулать. Тухтар Тимрука ҫавӑнта ертсе пычӗ. Кӗртмеҫҫӗ пире унта, Тухтар тете, каласа хучӗ Тимрук. Мӗншӗн кӗртмеҫҫӗ? Алӑкӗ уҫах-ҫке. Пултӑм эп унта, кӗртмерӗҫ. Шалтан иккӗн тухрӗҫ. Вӗсем кулкаласа шапӑлтатаҫҫӗ. Атя, атя кӗрсе пӑхар, пӗчӗк ачана кунӑҫтарасшӑн пулнӑ пек хистерӗ Тухтар. Алӑка уҫсанах шалтан техӗмлӗ апат-ҫимӗҫ шӑрши ҫапрӗ. Тулалла ӑшӑ пӑс кӑтраланса тухать. Тухтар малалла ярса пусрӗ. Ун умӗнче пӗр вӑтам ҫулсене ҫитнӗ вырӑс ҫынни тӑратчӗ. Вӑл сасартӑк Тимрук умнерех иртрӗ, ӑна кӑмӑлсӑр пӑхса илчӗ. «А ты, шалопай, опять сюда пришатался!» кӑшкӑрса пӑрахрӗ вӑл ӑна. «Эй, дружище, чего тебе надо?» Тухтар каялла ҫаврӑнса ун патнелле ярса пусрӗ. «Шатается вон, всякого рода шантрапа!» Вӑл каллех Тимрук ҫине тӑрӑнчӗ. «Ну, проваливай отсюда, бродяга!» «Слышь, прикуси, говорю, язык свой. Мы здесь попьем чайку и все. Я привел его». Лешӗ йӗкӗлтенӗ майлӑ пӑхса илчӗ. «Подумаешь, ты привел его. Много здесь шляются такие оборвыши. Хальхинче ҫапах та шӑппӑнрах мӑкӑртатса илчӗ вырӑс. Унтан ҫак вӑйпитти Тухтарпа хирӗҫсе пурпӗрех уссине курас ҫуккине тавҫӑрса илчӗ пулмалла та урӑхран ырӑ та, хаяр та чӗнмесӗр хӑй ӗҫне тума пӑрӑнса утрӗ. Ытла йӑваш пулма юрамасть вӗсемпе, терӗ Тухтар. Йӑваш пулсан вӗсем пуҫ ҫине те хӑпарса ларӗҫ. Чаппанна хывса ҫак ҫакӑнта. Тухтар хӑй те хывӑнчӗ, текех чӑрманса тӑмасӑр алӑк патӗнчи кӗтесре улахрах ҫӗрте вырӑн йышӑнчӗ. Тимрук унпа юнашар ларчӗ. Вырӑсла пит ӑста калаҫатӑн-ҫке Тухтар тете, терӗ Тимрук. Шӑллӑм, нуша кулачӑ ҫиме вӗрентнӗ тет. Илтнӗ-и ҫавна? Илтсе ҫеҫ те мар, Тухтар тете, хам тутанса пӑхрӑм. Ах, курса тӑрантӑм та, ах, тупата, ӑҫтан кӑна куртӑм иккен сана, телейӗме ҫӗклесе те илес ҫук. Калаҫӑпӑр, тем пирки те калаҫма ӗлкӗрӗпӗр. Ну, мӗн ҫимелле пулать пирӗн кала, мӗн ҫинӗ эс паян? Тимрук куҫран тӳррӗн пӑхма вӑтанчӗ. Тухтарӑн ҫиесси те килместчӗ. Тимрука пула ҫеҫ вӑл икӗ ҫын валли апат илсе килме хушрӗ, унтан Тимрук еннелле ҫаврӑнчӗ. Ачан сӑнӗ-пичӗ шурӑхнӑ, хӑй пӗтсе кайнӑ, ҫӑмӑлах пулман пулмалла ӑна кунта пурӑнма. Унӑн ярханах кӑкӑрӗ сивӗпе пиҫӗхнӗ, кӗпи йӑлт хуралнӑ, ҫухи сӑрантан ҫӗленӗ пек ҫуталса курӑнать. Тухтар ҫавна ҫийӗнчех асӑрхарӗ пулин те ҫамрӑк ҫынна вӑтантарасшӑн пулмарӗ, курмана хыврӗ. — Эс хӑҫан килнӗ вара Чӗмпӗре? — сӑмах пуҫласа ыйтрӗ вӑл. — Пайтах пулать, — тӗрӗссине каласран пӑрӑнчӗ Тимрук. — Мӗнле, килӗшет-и сана кунта? Каласа та пӗтерес ҫук. Эпӗ Тухтар тете халиччен пӗр хула та курманччӗ-ха. Халь тесен кунта ҫитмен урам та хӑвармарӑм пуль. Курма ҫеҫ килмен пуль-ха эс, ӗҫлемеллех килсеттӗн пуль. Ӑҫта пурӑнатӑн, мӗнле пурӑнатӑн? ҫине-ҫине ыйтрӗ Тухтар. Пурӑнасси мӗне, килӗшме пулать те, ӗҫ пирки тесен. Тимрук хӑйӗн тертне йӗркипе каласа пама тытӑнчӗ. Ашшӗ ӑна кунта тӗнче курма тесе янӑ пулнӑ. Тимрукӗ хӑй урӑхларах шухӑшланӑ иккен. Вӑл кунта пӗр-пӗр юрӑхлӑ ӗҫ тупӑп та кӑштах укҫа туса киле таврӑнӑп тесе ӗмӗтленнӗ. Хула ӑна тӳнтер енӗпе кӗтсе илнӗ. Тимрук пӗр ҫӗре пырса лекет, ӑна унта кӗртмеҫҫӗ, унтан тепӗр ҫӗре пырса перӗнет, каллех усси ҫук. Хулара ун йышшисем ахаль те нумай. Палланӑ-пӗлнӗ ҫынсем ҫук, ют чӗлхе. Хырӑм выҫҫи тепӗр ҫынна курӑнмасть, мӗн тумалла? Каччӑ йӑлт аптӑраса ҫитет. Пӗр каласан, кама кирлӗ вӑл кунта, мӗншӗн кирлӗ? Хӑй кунта пурӑннипе ыттисене йӑлӑхтарсах йӑлӑхтарчӗ пуль ӗнтӗ вӑл, ҫапах та парӑнмасть, япӑхмасть. Ҫапла ик эрнене ҫити тӗрлӗ ҫӗрте ҫапкаланса ҫӳренӗ хыҫҫӑн ӑна пӗр чӑлах старик хӑй патне илнӗ. Старик пӗр тӗттӗм кӗтесре ватӑ арлан пек пурӑннӑ. Ирӗн-каҫӑн урам шӑлкаланӑ вӑл, килкарти тасаткаланӑ. Тимрук ӑна пулӑшнӑ, аран-тӑранкаласа пурӑннӑ. Анчах сивӗсем пуҫланаҫҫӗ те старик чирлесе ӳкет, сывалаймасть. Пӗр ирхине Тимрук ыйхинчен вӑрансан пӑхать те старик урине тӑснӑ, вилсе кайнӑ. Тимрук кил хуҫисене пӗлтерет те унран тухса каять. Урӑхран вӑл ҫав тӗттӗм те шӑршлӑ шӑтӑка пырса пӑхма та хӑрать. Каллех йӑва шырамалла. Хулара ҫапкаланса ҫӳрекен халӑх сахал мар. Ҫавӑн пеккисенчен пӗринпе ерӗшсе каять те Тимрук, мунчана вутӑ татма кӗрӗшет. Хайхискерӗн кӑштах укҫи те пулать. Анчах юлташӗ ӑна ним хӑварми ҫаратса каять. Хула пысӑк, ҫав ҫынна кирек ӑҫта шырасан та тупас ҫук, тупсан та усси пулмасть. Кулянса тӑнипе ҫӑвара турам ҫӑкӑр лекмест. Выҫӑпа аптранӑ Тимрук уринчи аттине хывса сутать те ҫак ҫӗтӗк ҫӑпата вӗҫне тӑрса юлать. Кайран вара килӗрен киле ҫӳресе вут-шанкӑ татса ваклать, хула ямшӑкӗсем патӗнче вите тасатать, кӑмрӑк тие-тие ӑсатать, тем ӗҫ те туса пӑхать. Мӗн ӗҫлени хырӑмне тӑрантма ҫитсе пынӑ темелле. Халь те пулин пӗр-пӗр йӗркеллӗрех ӗҫе ҫулӑхсан юранӑ пулӗччӗ те. Апат илсе килчӗҫ. Тимрук паян нимӗн те ҫимен, вӗри апат ӑна калама ҫук тутлӑ пек туйӑнчӗ. Хӑйне мӗн панине вӑл кашӑк хумасӑр сыпса ҫисе ячӗ, чейне те ӗҫрӗ. Тата илсе килтерем мар-и сан валли? — ыйтрӗ Тухтар. Ҫитет, куншӑн та тавтапуҫ. Унтан вара Тухтар хӑй кунта мӗнле пурӑнни ҫинчен каласа пачӗ. Пульницӑра вӑл нумай выртман, тухсанах ӗҫе вырнаҫнӑ. Атӑл леш енчи савӑтра слесарьте ӗҫленӗ. Кирлех-тӗк Тимрука та ӗҫе вырнаҫма пулӑшнӑ пулӗччӗ. Тавтапуҫ ман хута кӗнӗшӗн, терӗ Тимрук. Тухтара вӑл ял хыпарӗсене кала-кала пӗлтерчӗ. Ашшӗпе пӗрле Тухтарӑн ҫуртне куҫарса лартнине кӑна каласа параймарӗ. Аван мар пек пулчӗ ӑна ҫавӑн пирки сӑмах хускатма. Тухтар апатшӑн тӳлесен вӗсем тухса кайрӗҫ. Ку чаппана килӗнтенех илсе килмерӗн пуль-ҫке? — ыйтрӗ Тухтар. Ҫак ҫӗтӗке-и? — чӑтаймасӑр кулса ячӗ Тимрук. — Ҫук, килтен мар. Кунта туянтӑн эппин. Туянса та мар. Пӗр тунмасӑр пӗлтерчӗ Тимрук. Пӗрин патӗнче вутӑ вакласа тухрӑм та урамра пӗр лав тӑрать. Лашине ҫак чаппанпа витнӗччӗ. Лаша мӗн тесен те лаша-ха вӑл, ӑна ҫӑмӗ ӑшӑтать. Мана, вӗлтӗрке пиншакӑм, ӑшӑтаймасть-ҫке. Хуҫи питех ан ҫиллентӗр ӗнтӗ терӗм те чаппанне сӳсе илтӗм. Инҫете пӑрӑнса кайсан ҫеҫ уртса ятӑм вара. Чаппанӗ ку йытӑ вӗрнипе ҫӗтӗлекен йышши те ҫапах ҫарамас ҫӳрени мар. Тупа та выльӑха хӗрхенес ҫав, ҫынна тесен. Чипер утса пынӑ ҫӗртенех Тухтар чарӑнса тӑчӗ. Мунчара ҫӑвӑнасу килмест-и? Ак кунта мунча. Тимрук ун сӑмахне илтмене хучӗ. Тухтар ӑна мунча пирки тепӗр хут каларӗ. Эс кунта хӑнари пек иккӗленсе ан пӑх-ха. Ҫӑвӑнасу килсен мӗн кутӑнлашса тӑрасси пур? хистерӗ ӑна Тухтар. Кутӑнлашса мар-ха, Тухтар тете, калас тенӗ сӑмахне каласа пӗтермесӗрех тӑхтаса тӑчӗ Тимрук. Тата мӗскер? Улӑштарса тӑхӑнмалли кӗпе-йӗм ҫук манӑн. Тупрӑн сӑлтав, ҫурӑмӗнчен лӑпкаса илчӗ Тухтар. Наччасра кӗрсе тухатпӑр эппин. Тухтар мунчара Тимрук валли пӗр мӑшӑр таса кӗпе-йӗм туянчӗ. Ку сана хулана килнӗ ятпа манран пӗчӗк парне пултӑр, терӗ вӑл. Парне тесен те Тимрук ҫавна илесшӗн марччӗ. Вӑтанчӗ вӑл Тухтар тетӗшне куҫран пӑхма. Мӗн эс, ларма хӗр пек, туртӑшса тӑратӑн? — хӑтӑрса илчӗ Тухтар. Кунта эс, ачам, килӳнте мар, эп мӗн каланине итлемелле. Кӗретпӗр те ҫӑвӑнатпӑр, ҫав кӑна. Тавтапуҫ. Мунчара ҫӑвӑнса тасалсан Тимрука чипертерех сӑн ҫапрӗ. Тумӗ ҫеҫ ытла йӑвашрах унӑн. Тухтар паян ҫеҫ туяннӑ аттине пӑхкаласа тӑчӗ, унтан хӑйсем тумланнӑ ҫӗрте пукан ҫине Тимрукпа юнашар ларчӗ. Тӑхӑнса яр-ха ҫакна, мӗнлерех иккенне курас килет, терӗ вӑл ҫӗнӗ аттине Тимрук еннелле тӑсса. Атти Тимрука пысӑкрах иккен. Ун уринче вӑл лӑпӑш-лапӑш курӑнать, тӑхӑнса ҫӳресен те урана юн витериччен шӑйӑрттарма пулать. Акку тата мӗнлерех пек? Халиччен хӑй тӑхӑнса ҫӳренӗ аттине тӑсрӗ Тухтар. Эс пӳртенккӳне майларах чӗрке-ха. Вӑл пӗшкӗнсе Тимрука пуртенккине чӗркеме пулӑшрӗ. Халь тӑхӑнса пӑх. Ку шӑпах мана юрӑхлӑ. Шӑпах юрӑхлӑ тетне? Пуҫне ухса кулкаларӗ Тухтар. Эппин, пар-ха кунта ҫӗтӗк ҫӑпатуна. Тухтар ун ҫӑпатине кантринчен ярса тытрӗ. Тимрук сиссе ӗлкӗриччен вӑл ӑна алӑк уҫса пӗр кивӗ хӳме урлӑ мӑшӑрӗпех вӑркӑнтарчӗ. Чӑтса ирттернӗ инкекӳ санран йӑлтах тасалтӑр терӗм. Эс чим-ха, чим-ха, мӗншӗн апла? Мӗн ҫиме тата? Каллех ҫӗтӗк ҫӑпатуна сырасшӑнччӗ пуль, юрамасть шӑллӑм, хулара атӑпа та пушмакпа кӑна ҫӳреҫҫӗ. Тӑхӑнса ятӑн, ан хыв. Тимрук куҫне мӑч-мӑч хупкаласа уҫрӗ, кӗтмен ҫӗртен сӑмсине турткаларӗ. Хӑмӑр куҫне йӑлтӑр куҫҫулӗ карса илчӗ. Ҫапла тата пӑртак тытӑнса тӑнӑ пулсанах макӑрса яратчӗ пуль. Тухтар ун ҫемҫелнӗ кӑмӑлне асӑрхамана хыврӗ. Тӑр ӗнтӗ хӑвӑртрах, каҫ пулать ав, киле каймалла, терӗ вӑл. Тул сивви ӑшра тӑкӑнса капланнӑ йывӑр сывлӑша уҫӑлтарчӗ. Ура айӗнче ҫуран тӑман тӑлланать, юр кӑчӑртатать. Вӗсем васкамасӑр утрӗҫ. Каҫ кӳлӗм ҫеҫ Тухтар хваттерне ҫитрӗҫ. Кил хуҫи карчӑкӗ аякран килнӗ ҫынна та хапӑл туса йышӑнчӗ. Улька таҫта кайнӑ пулинех, вӑл таврӑнма ӗлкӗрейменччӗ-ха. Тухтарпа Тимрук кайри пӳлӗмелле иртсе салтӑнчӗҫ, кӗлентӗрпе чей ӗҫрӗҫ. Тимрук самай ывӑнса ҫитнӗччӗ пулсан та Тухтара курнипе уҫӑлчӗ. Ялти хыпар-хӑнара вӑл ҫаплах хӑй пӗлнӗ таран кала-кала кӑтартрӗ. Тухтар ялтан кайнӑранпа унта авланакансем те, качча каякансем те, вилекенсем те пулнӑ иккен. Пысӑк хыпарсемех ҫук темелле. Тимрукӑн шӑллӗ Ильяс шкула вӗренме каясшӑн хӗренет иккен-ха. Те кайрӗ ӗнтӗ, тетӗш ҫавна тӳррӗн калама та пултараймасть. Чӗкеҫ ҫак хушӑра пӗве кӗрсе ҫитет. Чипер сӑнӗ-пичӗпе вӑл шӑпах Селиме аппӑшне аса илтерессӗн туйӑнать. Унран ҫутӑрах та пулма кирлӗ-ха, пит ҫивӗч хӗрача. Тимрукӑн ашшӗ пӗрехмай тӗрлӗ ӗҫпе аппаланать. Вӑл хулана тухса килнӗ чух ашшӗ кирпӗч ҫапас ӗҫпе явӑҫнӑччӗ. Мӗнле те пулин йӗркине кӑларайрӗ-ши, кӑлараймарӗ-ши, Тимрук ун пирки нимӗн те татса калаймасть. Кирпӗч ҫапассипе кӑна-и, терӗ Тухтар. Вӑл халь ҫуртне те туса пӗтернӗ. Хӑпартса тесшӗнччӗ пуль, ӑна куҫран пӑхса илчӗ Тимрук. Хӑпартса кӑна мар ҫав, ҫуртне туса пӗтернӗ тетӗп сана. Эпӗ Тухтар тете ҫакӑн пирки сана паҫӑрах каласшӑнччӗ те чӗлхем ниҫтан ҫаврӑнмарӗ. Тимрук урайне хывса пӑрахнӑ аттине пӑхса илчӗ, унтан хӑйне тӑхӑнтартнӑ таса кӗпине асӑрхарӗ, ӑна пӳрнипе сӗртӗнсе тыткаларӗ, вара сывлӑшне тарӑннӑн ҫавӑрчӗ. Ҫаксене тӑхӑнма тивӗҫӗ ҫукчӗ унӑн. Вӑл ҫӗр айне анса каяс пек вӑтанчӗ, ҫавна пула калас сӑмахне васкамасӑр пуҫларӗ. Сан умӑнта пирӗн пысӑк айӑпа кӗмелле пулчӗ. Пӗлетӗп, пӗтӗмпех пӗлетӗп, пӳлсе каларӗ ӑна Тухтар. Хӑвӑрӑн ҫуртӑр йӑлт ҫунса кайнӑ, эсир кӗл ҫине тӑрса юлнӑ, ниҫта пурӑнма ҫуккипе ман пӳрте куҫарса лартнӑ. Эс, эс ҫавна ӑҫтан пӗлетӗн? Куҫ чарса ыйтрӗ Тимрук. Тӗлӗнетнем, усал хыпар утпа ҫӳрет, Тимрук шӑллӑм, ырри ҫуран. Эс ан тӗлӗн. Вӑл ӗҫре санӑн нимӗн чухлӗ айӑпу ҫуккине те пӗлетӗп эпӗ. Яла таврӑнсан йысна мана каллех хӑй патне пырасса кӗтет пуль. Кӑлӑхах. Тинех ӗнтӗ таврӑнсан та ун умӗнче усаймӑп ҫав пуҫӑма. Пурӑнмалли йӑвамӑр ҫук тесе куҫарчӗ вӑл сан пӳртне. Пурӑнмалли йӑвамӑр ҫук тесе-и? Ха-ха-ха! ахӑлтатса кулса ячӗ Тухтар. Йысна ҫаплах каларӗ-и? Ҫаплах каланӑ пуль ҫав. Пурӑнмалли йӑвамӑр ҫук тет эппин. Кама питех кирлӗччӗ-ши вара унта? Килӗрте халь эс ҫук, Ильясӑр тухса тарнӑ, йысна хӑй пӗр-пӗччен чул ҫуртра пурӑнать, йӑва тет иккен. Ан калаҫ-ха кирлӗ мара, мӗнле чул ҫурт пултӑр унта? Эс ҫавна пӗлместнем? Вӑхӑт-вӑхӑт ман пуҫ ҫаврӑнса каять. Хӑҫан килтӗм терӗн-ха хулана? Паянхипе 82 кун. Мӗскӗн Тимрукӑм, ҫӑмӑл пулман пуль ҫав сана хулара, ху кунта хӑҫан килнине кун вӗҫҫӗн шутласа пурӑннӑ. Эс килӳнте ҫуккине кӗркуннех пӗлсеттӗм эпӗ, ӑҫта иккенне ҫеҫ пӗлеймерӗм. Халиччен сана килне таврӑннӑ пуль тесеттӗм, эс кунтах пурӑннӑ иккен. Эппин, эс килти хыпар-хӑнара пӗлмессе те пултарнӑ. Итле, хам калам. Аҫу халь икӗ хутлӑ чул ҫурт лартнӑ, хулари пек пурӑнать. Таврара, калам сана, ун пек ҫурт ҫук, йӑва сана. Тухтар тете, чӑн калатӑп, ҫурт туса пӗтерсе шӑвӑҫпа виттернӗ, халӗ шалтан та ӗҫе кӗртсе ҫитерет пуль. Эппин, пӗрчӗ тырӑ та юлман иккен килте. Асту, апла ан пултӑр. Аппапа Селиме аслӑлатнӑ йӗтемре халь сирӗн сакӑр капан ларать, вӗсенчен пӗр кӗлтине ҫапнӑ пулин. Эх, Тимрук, йысна халь йысна та мар ҫав ӗнтӗ, ялта ятлӑ хуҫа пулса тӑчӗ. Унӑн Ярслав варӗнчи кирпӗч савӑтӗнче кӑна 18 ҫын ӗҫленӗ. Халь пӗлместӗп, ытларах та пуль. Ярслав варӗнче кирпӗч савӑчӗ, 18 ҫын ӗҫленӗ, Пӑваран килнӗ ҫынсем чунта, ку хыпар тӗрӗсе килет, йӗтеме сакӑр капан кӑшӑллать, ку хыпар та тӗрӗс, пӗр кӗлте ҫапман тет, чул ҫурт туса лартнӑ тет, ҫурчӗ икӗ хутлӑ имӗш, Ку сӑмах чӑн пулма пултараймасть. Апла мар пуль, Тухтар тете, шанмасӑр сӑмах хушрӗ Тимрук. Килне таврӑнсан хӑвах курӑнак. Эс ӑҫтан илтрӗн? Хир куҫлӑ, вӑрман хӑлхаллӑ, тӑванӑм. Пӗлмен пулсан, калас пурччӗ-и сана? Тимрук вӑхӑтлӑха шухӑша кайса тӑчӗ. Пӳртре вӑл енчен енне пӑхкаларӗ, анчах нимӗн япалана та тӗсесе пӑхмарӗ. Тухтар сӑмахӗ ӑна калама ҫук тӗлӗнтерсе ячӗ. Те савӑнмаллаччӗ ӗнтӗ унӑн ҫакӑн пек хыпаршӑн, те пӑшӑрханмаллаччӗ, ҫавна вӑл хӑй те тӗплӗн пӗлеймерӗ. Каятӑп, ыранах каятӑп, хӑй тӗллӗн шӑппӑн ҫеҫ пӑшӑлтатрӗ каччӑ. Тухтар илтсе те мар, Тимрук шухӑшне тӗрӗс тавҫӑрчӗ. «Ӑҫта?» тесе ыйтрӗ. «Киле каятӑп». Таҫтан вӑй кӗрсе ҫитрӗ тейӗн Тимрука. «Мӗншӗн килне? Ӗҫлемеллипе килтӗм темерӗн-и вара эсӗ?» «Ҫук-ҫук, ҫакӑн хыҫҫӑн...» «Эс кунта иккӗленсе ан тӑр, Тимрук. Сана эп ыранах пӗр-пӗр ӗҫ тупса пама пулӑшӑп. Юлташсем ман кунта туллиех. Пӗрле ӗҫлӗпӗр. Пурӑнмашкӑн иксӗмӗре ҫак хваттер ҫитет. Ак кунта сан валли кравать лартӑпӑр. Каятӑп, Тухтар тете, ыранах киле каятӑп. Тархасшӑн, мана ӳкӗте кӗртесшӗн ан пул. Хӑвӑн ирӗкӳ эппин, Тимрук. Эпӗ хӗрхеннипе кӑна сан хутна кӗресшӗнччӗ. Ӗмӗтӳ ҫук пулсан, калатӑп-ҫке, хӑвӑн ирӗкӳ. Ыран ирпе хамах ӑсатса ярӑп. Тимрук пӑртак шухӑша кайса тӑчӗ, Тухтара куҫран пӑхрӗ, тӑван пек ҫывӑх курать ӑна. Вӑл ӑна кунта хисеп кӑтартнине хӑҫан та пулин тавӑрса ҫитерӗ-ши, пулмӗ-ши ун пек вӑхӑт, хӑй те ҫавна халь тӳррӗн калаймасть. Тухтар тете, тунсӑхларӑм пуль тӑван яла курас килнипе. Ирӗн те, каҫӑн та. Атя эппин киле эс те. Ҫук, Тимрук, аса илсен ака кӳлме юрамасть ман. Хӑҫан таврӑнатӑн? Килес ҫул, ҫӗршыв типнӗ вӑхӑтра. Ирхине мана ӑсатмашкӑн вӑхӑт ҫитмӗ-ҫке санӑн. Ҫула май пулать мана. Улька килсе кӗчӗ. Малти пӳлӗмре салтӑнма ӗлкӗреймесӗрех тухтарсен пӳлӗмне иртрӗ. Пичӗ-куҫӗ унӑн пӑшӑрханса ӳкнӗн курӑнать. Илтрӗр-и? тесе ыйтрӗ вӑл. Мӗн тата? Вӑрҫӑ хускалнӑ, яппунсем пире тапӑннӑ. Ан калаҫ. Пӗтӗм хула шавлать. Салтаксем ушкӑнӗ-ушкӑнӗпе ҫӳреҫҫӗ, патшалӑхӑн мухтав юррине юрлаҫҫӗ. Пӑтрашу тинех пуҫланать иккен. Эс пӗлетни, мӗн теҫҫӗ ҫынсем, яппунсене ним мар аркатса тӑкатпӑр теҫҫӗ. Мухтанмасӑр юрамасть пуль ун пек чух. Чим-ха, Улька, Василий Петрович патне кайса килӗпӗр, мӗн калӗ вӑл пире? Пӗрлех кайӑпӑр. Тухтар хӑпӑл-хапӑл тумланчӗ, унтан Тимрук енне ҫаврӑнчӗ. Эс, Тимрук, паян ытла ывӑнса ҫитнӗ, терӗ вӑл ӑна. Выртса ҫывӑр ҫакӑнта. Эпӗ ҫур ҫӗр тӗлнелле ҫеҫ таврӑнатӑп. Ыран вара. Каясшӑнах пулсан ирхине ӑсатӑп. Куншӑн ан пӑшӑрхан. Тавтапуҫ, Тухтар тете. Ҫак самантра инҫе те мар чан сасси янӑраса кайрӗ. Вӑхӑт нумай та иртмерӗ, юнашарти чиркӳ чанӗн сасси те малтанхипе тава кӗнӗн илтӗнчӗ. Кӑштах тӑрсан тӗнче урӑхла май ҫаврӑнчӗ тейӗн, хулари пур чиркӳсене те чун кӗрсе ҫитрӗ, вӗҫӗ-хӗррисӗр кӗрленӗ сасӑ татти-сыпписӗр янӑрама тытӑнчӗ. Йывӑҫҫипе улми Кунсерен ҫӳлтен ҫӳле хӑпаракан сар хӗвел ҫӗрӗн сивӗннӗ питне каҫса кайса ӑшӑтать. Ҫурхахланнӑ юр чӗркемӗл пек тӗпренчӗкӗн шӑранса куҫа йӑмӑхтарать. Чуна савӑнтарса тумлать ҫурхи тумла. Пӗр-пӗр ӑста асамҫӑ ӗҫ ҫукран мӗн те пулин хайласа култарам-ха тенӗн ахахран касса якатнӑ хӑлха алки пек ҫакӑнса тӑракан пӑр хӳрешкисем тӗпренех шартлатса катӑлаҫҫӗ те ҫӗрелле ӳксе чанкӑр ванаҫҫӗ. Ҫур вӑхӑчӗ, юр нӑтӑртатать, ешӗл папка вӑя кӗрет, мӑнтӑр ҫӗр сывлӑш ҫавӑрать. Улма пахчинчи лутра пӳрт тӑрринче ачасем юр хыраҫҫӗ. Ильяс кӗреҫе пӑрахмасӑр ӗҫлет. Хӑйӗн ҫӗтӗк алсине хывса паҫӑрах кӗсйине чикнӗччӗ. Ӗҫлесе ӑшша пиҫсе ҫитрӗ, тарланӑ ҫамкине пиншак ҫаннипе шӑлса кӑпӑшка юра кӗреҫе хыҫҫӑн кӗреҫе ӑсса аялалла вӑркӑнтарма ҫаплах чарӑнмарӗ. Маттур, маттур, ҫӗклентерсе хӗтӗртрӗ ӑна аялта пӑхса тӑракан ватӑ пахчаҫӑ Палля. Эс, Илюша, аяккинчен те тасатса пыр, терӗ Ильяспа пӗрле ӗҫлекен тутар ачи Кемел. Кемелпе Ильяс пӗр класрах вӗренеҫҫӗ. Ватӑ пахчаҫа шанса панӑ шкулӑн пӗчӗк ҫуртӗнче икӗ пӳлӗм. Пӗринче Палля хӑй пурӑнать, тепринче — ачасем. Вӗсем пурӗ тӑваттӑн, чӳрече патӗнче Ильяс вырӑнӗ. Куккӑшӗ ӑна кравать вырӑнне тем пысӑкӑш кивӗ арча кӳрсе панӑ. Арчи шӑтӑк-шатӑк, тахҫан ӑна питӗрмелле тӑвас тесе пуль темиҫе ҫӗртен шӑтарса пӗтернӗ. Ильяс выртмассерен йӑтӑнса анмасан юрӗччӗ тесе пӑшӑрханать, хӑй ҫапах та вырӑнне ҫав арча ҫине сарать, ҫывӑрса тӑрсан пӗчӗк тӳшекӗпе минтерне, витӗнкӗҫне пуҫтарса арчинчи пӗр кӗтесе чиксе хурать. Унпа юнашар кемел вырӑнӗ. Хӗреслетсе ҫапса тунӑ йывӑҫ кравать. Тепӗр енче вырӑс ачин Фимкӑн вырӑнӗ. Кӑмака хӗрринчи сарлака сак ҫинче Пимӗрсел ачи Михайло, иккӗмӗш класра вӗренекенскер, выртса тӑрать. Палля старике вӑл таҫтан тӑван килет. Иртнӗ кӗркунне ачасем улма пахчинче ӗҫлерӗҫ. Ватӑ пахчаҫӑ хваттерсӗр пурӑнакан ӗҫчен атьсене хӗрхенчӗ те пуҫлӑхсемпе сӑмах татса вӗсене хӑй патне пурӑнма илчӗ. Тав сӑмахӗ вырӑнне ачасем вутӑ татса ҫураҫҫӗ, юр тасатаҫҫӗ, пахча пӑхаҫҫӗ. Вӗсем ҫурхи вӑхӑтра та ирӗн-каҫӑн пахчара ӗҫлеме пулчӗҫ. Вырсарникун ҫанталӑк ӑшӑтса ячӗ. Ачасем ирхи кӗлӗрен таврӑнсан пӳрт тӑрринчи юра хырма тытӑнчӗҫ. Пӳртре пӗр Михайло кӑна юлчӗ. Кӑмака хутса тирпейлӗх тытмашкӑн паян ӑна черет ҫитнӗччӗ. Михайло пит кӑмӑллӑ ача, вӗренессе те ӑста вӗренет, ачасемпе пӗрле выляма та, шӳтлеме юратать. Хӑйне пӗр-пӗр ним пӗлтерми сӑмах каласан та вӑл савӑнса кулать. Ҫавӑншӑн ӑна ачасем кунта Савӑнӑҫ Михайли тесе ят панӑ. Михайло хӑйне ҫапла тӑрӑхласа чӗннӗшӗн йывӑра илмест, кӳренмест. Вӑл хӑй те тӗрлӗрен кирлӗ-кирлӗ мар ят памашкӑн ӑста. Вӑл паян та ачасене мӗнле те пулин мыскара туса кӑтартасшӑн ҫунса чылай вӑхӑт пуҫ ҫӗмӗрчӗ. Юлашкинчен ҫапах та тем шухӑшласа кӑларчӗ. Хӑй мӗн тӑвас тени ӑна пит кулӑшла пулассӑн туйӑнчӗ. Михайло хӗпӗртерӗ, ача пек савӑнчӗ. Тӑвас тенӗ ӗҫне ним иккӗленмесӗр туса пӗтерчӗ те юлташӗсем апатланма кӗрес умӗн лӑпкӑн яланхи пек йӑвашшӑн кулкаласа кӑмака умне кукленсе ларчӗ. Типӗ вутӑ ҫатӑртатса ҫунать. Шӑранать шӗлкӗвар. Кӑмакара пӗчӗк хура чукунсем тӑваттӑшӗ те речӗпе лараҫҫӗ. Ачасем кашни харпӑр хӑй валли яшка пӗҫереҫҫӗ. Хӑйсем ӑс ҫитернӗ пек хатӗрленӗ яшкисем пурин те пиҫнӗ. Ӗҫ пӗтернӗ ачасем ҫӗкленнӗ кӑмӑлпа пӳрте кӗчӗҫ. Урайне шӑлса кайнӑ, сӗтел ҫи тирпейленӗ, пӳлӗме лайӑх уҫӑлтарнӑ, Михайло тӑрӑшса ӗҫленӗ курӑнать. Ачасем ҫӑвӑнчӗҫ, апатланма тытӑнчӗҫ. Ӗҫ хыҫҫӑн апат аван анать, яшка техӗмлӗрех туйӑнать. Кемел пуринчен малтан ӗлкӗрчӗ. Ӑшӑх турилкки ҫине какайне кӑларса хучӗ, яшкине чашӑка антарчӗ, сӗтел хушшине вырнаҫса канӑҫлӑн ҫие пуҫларӗ. Апат тутлӑ пултӑр. Рехмет, Михайло, эс ху мӗншӗн ҫиме лармастӑн? Часах эп те ӗлкӗрӗп. Ильяс сӗтел кӗтессине ларчӗ. Вӑл кемел пек мар, васкамасӑр ҫиет. Яшки унӑн та тутлӑ. Вӑл какайне тутанса пӑхать, какайӗ хытӑ, шӑлпа туртса татма кансӗр. Мӗншӗн апла? Пиҫсе ҫитеймен-ши? Ара, вӑл хӑй юр тасатма тухиччен яшки вӗреме кӗнӗччӗ, епле пиҫмен пултӑр? Ильяс енчен енне пӑхкаларӗ. Михайло та яшка антарать. Ильясӑн какайӗ хӗп-хӗрлӗ. Ҫӑварне хыпнӑ какай турамне вӑл аран ҫӑткаласа ячӗ. Ҫуллине пӗҫеретчӗ-ҫке ара, мӗншӗн ун пек хака кайӗ? Иртнӗ эрнере куккӑшӗ ун валли вунӑ кӗрепенкке те пулӗ сысна какайӗ илсе килнӗччӗ. Ан пӑсӑлтӑр тесе Ильяс ӑна Палля тетӗш кӗлетне хунӑччӗ. Вӑл хальхи апат валли те ҫав какайран касса илчӗ, яшкине ячӗ. Халяв темшӗн хӗрелсе кайнӑ, пиҫмен те пулас. Кемел савӑнса ҫиет. Тулли питҫӑмарти унӑн ик енӗпе те йӑлт ҫулланса пӗтнӗ. Вӗтӗ шӑлӗсем шап-шурӑ та пӗр тикӗс, какая мар, тимӗре ним мар ватма пултарӗҫ. Какайӗ те унӑн лайӑх пиҫнӗ, ҫара ҫу. Унччен те пулмарӗ, Ильяс ун аллинче мӗнле какай иккенне тавҫӑрса илчӗ, хӑй чукунӗнче мӗнле какай иккенне те пӗлчӗ, вара чашӑкӗнчи какайне кашӑкӗпе ӑсса илчӗ те кӑмака патӗнчи лаххана пере пачӗ, хӑй ҫавӑнтах хӑсма тытӑнчӗ. Мӗн пулчӗ сана, мӗн пулчӗ? Кемел ун патне чупса пычӗ. Ильяс аллисене сарса стена кӗтессинчен тӗренсе ӳпӗнчӗ, хӑсма ҫаплах чарӑнмарӗ. Каярахпа ҫеҫ сывлӑш ҫавӑрса лаххан еннелле кӑтартрӗ те «Куратна, эп сана!» тесе хучӗ. Калас тенӗ сӑмахне ҫаплах каласа пӗтереймерӗ, аллине Кемел енне сулса ячӗ. «Мӗн эс, ҫапӑҫма-и, ҫапӑҫма-и?» Тӗлӗнсе пӑхрӗ Кемел ун ҫине. Фимка ҫитсе тӑчӗ. «Мӗн хӑтланатӑр эсир?» Ильяс сывлӑш ҫавӑрса илчӗ, тути чӗтрет хӑйӗн. «Мӗншӗн ун пек иртӗхен?» терӗ вӑл Кемеле ҫиллессӗн пӑхса. «Акӑ сана ҫавӑншӑн!» Хӑй сулӑнса кайрӗ пулин те Кемеле сисӗнмеллех ҫапса илчӗ. Юлташӗ мӗншӗн ун пек хӑтланнине Кемел ҫаплах тавҫӑраймарӗ. Таса мар шывра Ильяс пӑрахнӑ какая курсан кунта мӗн пулнине вӑл та ӑнкарчӗ. Ильяса ҫурӑмӗнчен ҫатлаттарса ҫапрӗ. Пӑхса тӑмалли вӑхӑт мар халь Фимка вӗсем хушшине тӑчӗ. Чарӑнӑр, шуйттан ҫурисем! Мӗн хӑтланатӑр эсир? Мӗншӗн ҫапӑҫатӑр? Ман яшкари какая хӑйӗн сӑхӑмӗпе улӑштарнӑ, каласа хучӗ Ильяс каллех хӑсма ӳпӗнсе. Хальхинче Кемел те хӑсма тытӑнчӗ. Тункас, шуйттан! Ҫав йӗрӗнчӗке эп ҫийӗнчен укҫа парсан та ҫӑвара хыпас ҫукчӗ! Тарӑхса кӑшкӑрса ячӗ вӑл. Чимӗр, ҫапӑҫма юрамасть. Кам туса хучӗ ҫакна? Кӗтесре тӑракан Михайло тинех кулма чарӑнчӗ. Эсӗ, мур илесшӗ, улӑштарса хунӑ-ҫке. Ахаль чухне ытла йӑваш курӑнакан Ильясӑн куҫӗ вут та хӗм сирпӗтме тытӑнчӗ. Вӑл чӑмӑрне ҫӗклесе Михайло патне сиксе пычӗ. Лешӗ унран пысӑкрах та вӑйлӑрах, хальхинче Ильясӑн тарӑхнӑ сӑнарне курса каялла чакарах тӑчӗ. Мӗншӗн апла турӑн? Михайло патне Кемел те ҫывхарчӗ. Михайлӑна вӑл ҫӳҫӗнчен ярса тытрӗ, иккӗн ӑна ӑҫтан кӑна май килнӗ, ҫавӑнтан тӳпкеме тытӑнчӗҫ. Мӗскӗн Михайлӑн сӑмсинчен юн юхса анчӗ, вӑл кӑшкӑрса ячӗ. «Чарӑнӑр тенӗ сире, илтетре!» Ҫапӑҫма тытӑҫнӑ ачасене Фимка вӑйпах уйӑрчӗ. Ҫав вӑхӑтра алӑк яри уҫӑлчӗ. Пӳрте вӗрентекенпе Палля килсе кӗчӗҫ. Ачасем пӗр самантрах шӑпланчӗҫ, хӑйсен вырӑнӗсене саланчӗҫ. «Мӗн кунта эсир? Ҫаплах тӗпӗртететӗр?» — ыйтрӗ вӗрентекен маларах иртсе. Вӑл Михайло юнланнине асӑрхарӗ. «Эсир кунта ҫапӑҫмах тытӑннӑ пулас. Кам ҫакна хускатса ячӗ?» «Алексей Егорчӑ! Алексей Егорчӑ!» ҫине-ҫине илтӗнчӗ кӑштах хӑюлланнӑ ачасен сасси. «Пурте пӗр харӑс ан калӑр!» терӗ вӗрентекен. «Пӗри калӑр, ыттисен итлесе тӑмалла». Унтан вӑл хӑй хыҫӗнче тӑракан Палля енне ҫаврӑнчӗ. «Каласамӑрччӗ мана, час-часах пулать-и кунта ҫакӑн йышши тытӑҫу?» Ним калама аптранӑ Палля шуралнӑ пуҫне сулкаласа илчӗ, каярахпа тин сӑмах хушрӗ. Ҫук, Элекҫей Якурчӑ, ҫук. Вӗсем хушшинче хальхи пек кӑшкӑрашу мар, тӗркешӳ те пулманччӗ-ха, пит килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ тесе хам та савӑнса тӑраттӑм. Халь тесен шалт аптраса ӳкрӗм. Вӗрентекен каллех ачасем енне пӑхрӗ. «Ну, калӑр мана, кам хускатса ячӗ?» Ильяс малалла пӗр-ик утӑм ярса пусрӗ. «Эпӗ, Алексей Егорчӑ». «Эсӗ хускатрӑн-и?» «Эпӗ». «Ай-яй-яй, Илья Шеркеев!» хутне кӗнӗ сасӑпа каларӗ вӗрентекен тӳрем сӑмси ҫине утлантарнӑ тӑваткӑл куҫлӑхне тӳрлетерех лартса. Сана лайӑх пӗлетӗп тесеттӗм-ха эпӗ. Пултаруллӑ та ӑста вӗренекен ача ыр ятран тухас ҫук теттӗм. Эсӗ тӑлӑх ача, шкултан кӑларса ярсан кам сана хӗрхенес пур? Юрамасть ун пек иртӗхме, ачам, юрамасть. Вӗрентекен малалла каласран чарӑнса тӑчӗ. Ильяс пуҫне чикрӗ. Хӑйне хӗрхенсе калаҫни ӑна куҫҫульне кӑларас пек тарӑхтарать. Мӗскӗне юлас килмест унӑн, вӑл мӗншӗн айӑплӑ вара? Кемел маларах иртсе тӑчӗ. «Эпир, Алексей Егорчӑ, паян юр тасатрӑмӑр», терӗ вӑл васкамасӑр. «Ну, итлетӗп, малалла кала». Кӑмакана яшка лартса хӑварнӑччӗ. Ӗҫ пӗтерсе кӗнӗ ҫӗре Ильяс чугунӗнчи какая ман чугуна янӑ, манӑнне унӑннипе улӑштарнӑ. Ҫавӑншӑнах ҫапӑҫмалла-и вара? Сысна какайне нихҫан та ҫимен эп, эпӗ тутар ачи, кунта мана улталаса ҫитерчӗҫ. Кемел чӑтса тӑраймарӗ, кӑмака патне пырса каллех хӑсма тытӑнчӗ. Пирӗн сӑхӑм ҫимеҫҫӗ, тутарсем мар эпир, чӑвашсем, терӗ Ильяс та. Э, тинех ӑнлантӑм, терӗ вӗрентекен. Вӗсен какайӗсене улӑштарса хунӑ пулать. Кам хӑтланнӑ вара ҫавӑн пек? Ачасем Михайло ҫине кӑтартрӗҫ. Михайло хӗп-хӗрлӗ хӗрелсе кайнӑ, сӑмси тӑррине тар тумламӗ сӑрхӑна-сӑрхӑна тухнӑ. Эпӗ йӑнӑш турӑм, Алексей Егорчӑ, шӑппӑн сӑмах хушрӗ Михайло. Ҫакӑн пек пулса тӑрасса асӑма та илмерӗм. Тусӑмсем умӗнче пысӑк айӑпа кӗтӗм. Ларӑр, терӗ Алексей Егорчӑ, пурсӑр та сӗтел хушшине пуҫтарӑнса ларӑр. Вӑйӑран вӑкӑр тухать тесе ахальтен каламаҫҫӗ ваттисем. Сана, Михаил Иванов, ун пек ашкӑнма юрамастчӗ. Акӑ эс ҫапла хӑтланса юлташусен ҫиес апатне татрӑн. Ӑшунта ун пек шухӑш тытманнине ӗненетӗп-ха, анчах ашкӑнса хӑтланнӑ ӗҫӳ ҫавӑн пек пулса тухрӗ. Мӗнле вара, малалла та ҫапла хирӗҫсе пурӑнма шутлатӑр-и? Юрамасть апла, ачасем, хирӗҫме пӗлнӗ, туслашма та май тупас пулать. Эпӗ калатӑп-ҫке, йӑнӑшрӑм терӗм. Юлташӑмсем каҫараҫҫӗ пулсан каҫарччӑр, урӑх нихҫан та ун пек тумастӑп, терӗ айӑплӑн Михайло. Вӗсем каҫарӗҫ-ха сана, терӗ вӗрентекен. Чӑн та, мӗншӗн сана вӗсем ан каҫарччӑр? Инкек кӑтартас тесе шухӑш тытман-ҫке эсӗ. Вӑл ҫаплах ӗнтӗ. Пӗр йышши халӑх лаша какайӗ ҫимест, тепри сысна какайӗ ҫимест. Мӗншӗн? Сӑлтавне пӗлетӗр-и эсир? Вар-хырӑма сиен кӳрет тенипе мар, халӑх йӑлине мӗн авалтан пӑхӑннипе ҫавӑн пек пулса пырать. Акӑ халь эсир кӗтмен ҫӗртен инкек тӗлне пулса иксӗр те хӑвӑр юратман какая ҫирӗмӗр тетӗр-ха. Ан хӑрӑр, пӗри те вилместӗр, чирлеместӗр, сиенӗ те пулмасть. Асӑра илнӗрен кӑна сире ҫав какай йӗклентернӗ. Эпӗ хам, сӑмахран, сӑхӑмне те ҫинӗ, сысна какайне те юрататӑп. Эсир, ачасем, шкулта вӗренетӗр. Ӗнтӗ сире киревсӗр йӑла касмӑкӗнчен хӑтӑлма вӑхӑт. Кунта чӑвашӗ те пур, тутарӗ те, вырӑсӗ те, ирҫи те пур. Эпӗ хам ирҫе ҫынни. Маншӑн пулсан чӑваш-и, тутар-и, халӑхсенче пысӑк уйрӑмлӑх ҫук, пурте ҫынсем. Лайӑх ҫын пулма вӗренӗр, чӑнлӑхпа чыслӑха хисеплӗр, ҫавсене упрама вӗренӗр тесе тӑрӑшатпӑр эпир. Кашни ҫын пӗр евӗрлӗ пултӑр теместпӗр. Енчен пурте Ильяс пек е Кемел пек пулсан-и, пурнӑҫ интересӗ чакнӑ пулӗччӗ. Ҫук, эпӗ сире ҫавӑн пек курасшӑн мар. Кашни ҫын хӑй евӗрлӗ урӑхла пултӑр та, анчах таса кӑмӑлтан чӑнлӑхшӑн тӑма пултартӑр. Ытти ҫынна юратма пӗлтӗр, кирек хӑҫан та ырӑ ӗҫ тума тӑрӑштӑр. Эсир ҫавӑншӑн шкулта вӗренетӗр. Алексей Егорчӑ ачасене вӑрахчен ӑнлантарчӗ. Лешсем класри пек шӑп пулса кӑна итлерӗҫ. Ҫав вӑхӑтра тултан пӗр ача васкаса кӗчӗ. Ӑшша пиҫнӗ хӑй, калас тенӗ сӑмахне ниҫтан ҫавӑрса калаймасӑр тӑчӗ. Кӗтмен ҫӗртен кунта вӗрентекене курнӑран сасартӑк вӑтанса та кайрӗ, хӑюсӑрланчӗ, ҫапах та сывлӑх сунма ӗлкӗрчӗ. «Мӗн тата?» — ыйтрӗ унран вӗрентекен. Ильяс патне килнӗ, аран каласа хучӗ ача. Пӳрт умӗпе лаша иртни курӑнчӗ, хыҫлӑ ҫунапа. Ильяс хӑй патне кам килнине кантӑкранах палласа илчӗ те хыпӑнса ӳкрӗ. Чимӗр-ха, итлӗр, Алексей Егорчӑ, эсӗр те. Хӑвӑрт-хӑвӑрт каласа хучӗ вӑл. Ман пирки ыйтсан, килте ҫук тейӗр, тархасшӑн. Ильяс ҫавӑнтах таҫта тухса каясшӑн туртӑнчӗ, ӗлкӗреймессе сисрӗ. Вӑл ун-кун пӑхкаларӗ. Ӑҫта пытанас, ӑҫта пытанас, мӑкӑртатрӗ хӑй аптраса ӳкнӗ халпа. Кӗрсе вырт арчана, канаш пачӗ Михайло. Чӑнах та. Ильяс юлташӗн сӑмахне пӗр самантра тавҫӑрса илчӗ. Арчине хӑпӑл-хапӑл уҫса кӗрсе выртрӗ, хупӑнчӗ. Вӑл мӗншӗн ҫапла тунине никам та ӑнкарса илеймерӗ. Ҫак кӗтмен ӗҫрен тӗлӗнсе хытнӑ пек пурте мӗн пуласса пӑхса тӑчӗҫ. Эсир шӑпрах пулӑр-ха, ачасем, калаҫмалла пулсан та хам кӑна калаҫӑп, терӗ вӗрентекен. Пӑлтӑрта ура кӑптӑртаттарни илтӗнчӗ. Кӑштах тӑрсан пӳрте иккӗн килсе кӗчӗҫ. Пӗри Володя, Ильясӑн ҫывӑх юлташӗ, ачасем ӑна лайӑх паллаҫҫӗ, тепри пӗлмен-курман ҫын. Чипер пурӑнатра? Пӳртре кам пуррипе ҫуккине тинкерсе пӑхмасӑрах сӑмах хускатрӗ палламан ҫын. Вӑл лапсӑркка хура ҫӗлӗкне хывса хул хушшине хӗстерчӗ, ҫӳҫне якаткаларӗ. Тӗсӗ кайнӑ тӑлӑпне алли ҫине илнӗччӗ. Ӑна алӑк патӗнчи пӑтаран ҫакса ячӗ, тӑлаварпа сӑрнӑ алсине хывса юртан тасатам пек турӗ, маларах иртрӗ. Э, Элекҫей Якурчӑ пулас-ха кунта. Тахҫан Шӑмӑршӑ таврашӗнче курнӑ пек курнӑ пек астӑватӑп, мӗнлерех ҫӳретӗр ку тӑруҫӑн, чиперех-и? Чиперех-ха, эсӗ вара? Ара ӗнтӗ утламӑшсем пулатӑп. Ильясӑн ашшӗ, эппин, Шерккей-ха манӑн ятӑм, ҫамка таврашсем. Пӗлтӗм ӗнтӗ, апла пулсан палларӑм. Утламӑшри ҫӗнӗ пуян тенӗ пек илтсеттӗм. Икӗ хутлӑ пысӑк чул ҫурт лартнӑ тесе сан пирки сӑмах ҫӳрет пуль-ха. Ак кур-ха, кур-ха тупата, хӑй тӗллӗн хӗпӗртесе кулкаларӗ Шерккей. Ун пек сӑмах кунталла та ҫитнӗ иккен. Ырӑ хыпар ырханланмасть. Мӗн каласси пур, Элекҫей Якурчӑ, чуна хӗнесе хӑтлантӑм пулать те, хӑшкӑлсах ӳкрӗм-ҫке кӑҫал. Пӗрчӗ тырӑсӑр тӑрса юлатӑп пуль тесе пӑшӑрханатӑп-ха. Урӑх ӗҫ патне ал ҫитерсе пулмасть. Акӑ халь те Упи пасарне кайма тухсаттӑм. Ҫула май кунтах чарӑнас терӗм. Каҫ та выртса каймалла пулать пуль. Чарӑнас терӗм ҫав. Мӗн-и, Элекҫей Якурчӑ, ман ача, Ильясӑм, ҫакӑнта пурӑнать терӗҫ те, тем курмастӑп-ха ӑна, енчен енне пӑхкаларӗ Шерккей. Вӗренекен ӑна пӗр сӑмах та чӗнмерӗ. Ҫавна пула Шерккей хӑй сӑмахне малалла тӑсрӗ. Ачам хытӑрах чӗреллӗ ӳсрӗ курӑнать, хам та куҫ ҫитереймерӗм пуль, итлеми пулчӗ. Килте хуҫалӑхӑм пысӑк, ӗлкӗрсе пулмасть, хама пулӑшма хӑварасшӑнччӗ, вӑл пур, пӑрахрӗ те вӗренме тарса килчӗ. Тӑван ашшӗ патӗнчен тарчӗ. Пархатар курас пур-и ҫав ачаран? Ӗмӗтӗм те ҫук Элекҫей Якурчӑ, кӗтместӗп те. Вӗренсе ӑслӑ ҫын пуласшӑн пуль ачу. Вӗренессе, калас пулать, вӑл пит ӑста вӗренет. Тиеке тухма-и, Элекҫей Якурчӑ, кашни хур шӑмми тытакан ҫын хур пулман тет авалхи сӑмах. Унтан пирӗн ҫынна мӗне кирлӗ тиеке тухма? Мӗншӗн тиеке? И, Элекҫей Якурчӑ, эс хӑвах пӗлме кирлӗ. Шкул ачинчен усӑ куриччен шӑпӑр шӑтӑкӗнче ҫӳпӗ суйламалла. Ристанах тухса каять ӗнтӗ вӑл, ырӑ ятӑма ярса ҫӳрет-ҫке. Ак, Чаткассенех калӑпӑр-ин. Ытла кӳрентеретӗн эс ҫапла каласа. Сӑмаху тӗрӗс мар, тӑванӑм, пӳлчӗ ӑна Алексей Егорчӑ. Вӗреннӗ ҫын вӑл пӗтӗм пурнӑҫ йӗркине тӗрӗс ӑнланакан пулать. Вӑл хурапа шурра уйӑрма пултарать, вӑл тӑван халӑха усӑ кӑтартать, пуриншӗн те ырӑ тума тӑрӑшать. Апла ан калӑр, ашшӗне намӑса хӑваракан ача ыттине усӑ кӑтартакан пулать имӗш. Шерккей тата маларах иртрӗ, пысӑк арча ҫине ларчӗ. Ҫук, Элекҫей Якурчӑ, ҫук, пулмасть ун пек. Каларӗ тесе калӑн, пулмасть ун пек. Йӑваран тарнӑ кайӑка пӗлӗтре тытма-и? Ак эс хӑвах шухӑшласа пӑх. Килте мӗн ҫитместчӗ-ши ӑна? Вӑл мурилесшӗ, ашшӗн ыр кӑмӑлтан каланӑ сӑмахне итлесшӗн те пулмарӗ. Ҫуртран тухрӗ те тарчӗ. Тепле пурӑнкалать ӗнтӗ, хыпар та тумасть, шӑпӑрлан. Ӑҫта пулчӗ-ха хӑй? Кутӑнлашсах тӑрсан, ҫыхса пӑрахса киле илсе каймалла пулать ӑна. Ильяс ашшӗпе кирек мӗн чухлӗ калаҫсан та. Ӑна ӳкӗте кӗртме ҫуккине ӑнланса илчӗ ӗнтӗ вӗрентекен. Акӑ мӗншӗн тарса пытаннӑ иккен ачи. Ашшӗн куҫӗ умне курӑнманни лайӑх. Фимкӑна вӑл сисӗни-сисӗнми пуҫ сӗлтрӗ те нимӗн пулман пек ҫапла каласа хучӗ. Ачу сан халь ҫеҫ кунтаччӗ, таҫта тухса кайрӗ пулмалла. Фимка, эс пӗлме кирлӗ, ӑҫта пулма пултарать-ши вӑл? Фимка ҫийӗнчех ӑнкарса илчӗ. Ильяс Макуҫсем патне кайрӗ пулмалла. Хӑшӗ те пулин ертсе каймӗ-ши мана ҫавӑнта? ыйтрӗ Шерккей. Фимка, кайса килӗр, хушрӗ вӗрентекен. Ак ҫакӑншӑн сире пурсӑра та тавтапуҫ, пурсӑра та тавтапуҫ. Тӑлӑпӑма ҫакӑнтах хӑварсан юрать пуль? Хӑварӑр, ниҫта та ҫухалмасть. Ӗнтӗ манӑн Элекҫей Якурҫӑ паян кунтах каҫ выртмалла пулать, ыран ирччен. Ирпе ирех пасара тухса каяс тетӗп, ывӑлӑма та илсе кайӑп. Калатӑп-ҫке, ҫавӑншӑнах ҫула май чарӑнсаттӑм кунта. Выртса кайма та пулать, мӗншӗн ан юратӑр, терӗ вӗрентекен. Апла эс ачана шкула пӑрахтарсах илсе каясшӑн. Урӑхла сӑмахӑм та ҫук, сӑмахӑм та ҫук. Ун пек канаш парас килмест ман сана. Ӗнтӗ Элекҫей Якурчӗ ҫын канашне итле-итле мӑйӑр хӑлха шӑтса тухмӗ-ши тесе ҫак вӑхӑта ҫити кӗтрӗм кӗтсе илеймерӗм. Текех кӗтмесен те юрӗ тетӗп-ҫке, йывӑра ан илех ҫапла каланӑшӑн. Чипер юл, пурсӑр та чипер юлӑр. Тепре курнӑҫиччен. Шерккейпе Фимка тухса кайрӗҫ. Володя кунтах юлчӗ. Ҫӗрпӳ ҫунине кӳлнӗ хура лаша анаталла ҫул тытрӗ. Кантӑкран карӑнса пӑхса ӑсатрӗ ӑна вӗрентекен, унтан ачасем еннелле ҫаврӑнчӗ. Чӑнтӑх мар-и унта пирӗн ристан? кулкаласа ыйтрӗ вӑл. Каларӑр ӑна. Ильяс шӑтӑк арчаран курсах тӑнӑ иккен ашшӗне. Вӑл арча виттине ҫӗклесе хӑех тухрӗ. Пичӗ-куҫӗ хӗрелсех кайнӑ хӑйӗн. Ҫынсем умӗнче темшӗн айӑпа кӗнӗ пек пӑхкалать. «Ан хӑра, Ильяс», терӗ вӗрентекен. Вӑл тухса кайрӗ. «Сан аҫу пур иккен, эпӗ ҫук-тӑр тесеччӗ. Вӑл сана шкулта вӗренме пӑрахтарасшӑн, килне илсе каясшӑн. Эпӗ ӑна атте теместӗп, Алексей Егорчӑ. Вӑл мана хӗнесе вӗлеретчӗ пуль. Ильяс ҫавӑнтах хура ҫӳҫпе хупланнӑ ҫамки ҫинчи кӑвсӑкне кӑтартрӗ. Акӑ вӑл лартса янӑ паллӑ. Эпӗ килтен аран тухса тартӑм. Халь киле илсе каясшӑн-и? Алла ҫыртса тупа турӑм, киле нихӑҫан та каймастӑп, асӑма та илместӗп, кирек мӗнле йывӑр килсен те. Ильяс сӑмахне каласа пӗтереймерӗ. Йывӑҫ ҫинчен улми аякка ӳкмест теҫҫӗ. Хӑш чух тӗрӗс те мар иккен ку сӑмах. Маттур эс, ача, пит те маттур. Санран пысӑк ҫын пулать, шӑппӑн сӑмах хушрӗ халиччен пӗр чӗнмесӗр тӑнӑ Палля. Вӗрентекен те, ҫывӑх юлташӗсем те ватӑ пахчаҫӑ Палля пекех шӑппӑн итлерӗҫ Илья сӑмахне. Паян сан кунта пулмалла мар, канаш пачӗ вӗрентекен. Хам пата илсе каятӑп ӑна ҫывӑрма. Пыратӑн вӗт, терӗ Володя. Пыратӑп, халех кайӑпӑр, килӗшрӗ Ильяс. Апла пулсан пӑшӑрханмалли те ҫук, терӗ вӗрентекен. Ильяс, эпир сана мӗн май килнӗ таран пулӑшса тӑрӑпӑр. Вӗренсе асла тух, тӑван халӑха савӑнтаракан ҫын пул, сывлӑху ҫиттӗр. Ҫак самантра Ильяс хӑйӗн юратнӑ вӗрентекенне куҫран пӑхма вӑтанчӗ. Хӑйнӑ пулсан вӑл ӑна тем пек тав тунӑ пулӗччӗ, хӑяймарӗ. Ятлӑ йыхравҫӑ Вӑрҫӑ пит инҫетреччӗ пулсан та унӑн юнлӑ та хӗн-хурлӑ таппи Раҫҫейре ҫитмен кӗтес хӑвармарӗ. Хула урамӗсенче алӑсӑр та урасӑр ҫынсем курӑнкала пуҫларӗҫ. Вӑрҫӑран аманса таврӑннисем тӑнӑҫсӑр ахвитсерсене ятлаҫҫӗ, патша тытӑмне уҫҫӑнах питлеҫҫӗ. Ыйткалакансем йышланчӗҫ, татӑк ҫӑкӑр йӑлӑнса ҫӳреҫҫӗ. Выҫӑхнӑ ҫынсем пристаньсенче кунсерен те каҫсерен вилеҫҫӗ. Чарусӑр чир-чӗр алӑкран алӑка шаккать, чухӑн ҫуртсене сӗкӗнсех кӗрет, пурне те суйласа асаплантармасӑр, пурӑнас ӗмӗре татса каймасӑр туха та пӗлмест. Ҫитмен пурнӑҫпа тарӑхнӑ халӑхӑн чӑтӑмӗ хивреленнӗ ҫип вӗҫҫӗн кӑна тытӑнса тӑрать. Пӑлхавӑр хумӗ пӗтӗм Раҫҫейӗпе арасланса пырать. Питӗрпурти патша керменӗ умӗнче вӗлернӗ рабочисене асӑнса. Хулари хапрӑксенче, урамсенче, пасарсенче ҫине-ҫине митингсем ирттереҫҫӗ. Тухтар ҫавӑн пек митингсенче темиҫе ҫӗрте пулса курчӗ, демонстрацисене ҫӳрерӗ. Василий Петрович ӑна пысӑк ӗҫ хушнӑччӗ. Хуҫасене хирӗҫ тӑнӑшӑн ӗҫрен кӑларнӑ рабочисене е вӗсен кил-йышӗсене пулӑшу кӑтартас майпа нумай ӗҫлемелле пулчӗ унӑн. Ҫавсене пула Тухтарӑн Утламӑша таврӑнас ӗмӗчӗ кунран-кун юлса пычӗ. Кашни иртен-кун хӑйпе пӗрле ҫӗнӗрен ҫӗнӗ хыпар илсе килет. Варшава рабочийӗсем патша тытӑмне хирӗҫ ҫӗкленнӗ иккен. Мускавра юнлӑ ҫапӑҫусем хускалнӑ, вӗсене путарма чӗнтернӗ патша салтакӗсем хӑйсем те нумайӑшӗ рабочисем енне куҫнӑ тет. Хусанта кӗпӗрнаттӑра вӗлернӗ, тар туса кӑларакан рабочисем савӑтра хӑйсем хуҫа пулса тӑнӑ, патша ҫарне хирӗҫ паттӑррӑн ҫапӑҫаҫҫӗ тет. Ялсенче те халь кӗрешӳ капламӗ явӑнса сирпӗнет. Атӑл тӑрӑхӗнче улпут ҫурчӗсене тустарма тытӑннӑ, таврара каҫсерен вут та хӗм ялкӑшать. Яппунсемпе вӑрҫни патшалӑхшӑн ӑнӑҫсӑр пӗтрӗ. Тӗнче хӗрринчен хӑпса килекен ҫичӗ юта ним мар ҫӗнтеретпӗр тесе мухтаннӑ сӑмах намӑса тӑрса юлчӗ. Патшалӑхӑн хӑват тени чӑн та пӑнтӑхса ҫӗрӗшнӗ иккен. Аня пӗррехинче Тухтара чӑваш ҫамрӑкӗсен шкулне илсе кайрӗ. Тухтар унти ачасене курсан калама ҫук хавасланчӗ. Тӑван чӗлхепе калаҫакан ҫамрӑксем, палламасан та, ӑна ҫывӑх тӑвансем пек туйӑнчӗҫ. Пӑлхавӑр тымарӗ вӗсем патне те ҫитнӗ иккен. Вӗренекенсем революцилле юрӑсене чӑвашла юрлаҫҫӗ. Тухтара вӗсем темиҫе юрӑ ҫыра-ҫыра пачӗҫ. Лешӗ те вӗсен умӗнче парӑмра юлмарӗ. Василий Петрович парса янӑ листовкӑсене икӗ ҫыхӑ таран валеҫрӗ. Хальлӗхе прокламацисем илӗр, пыра-киле пӑшал таврашӗ те тупса парӑпӑр, терӗ. Хапӑл туса йышӑнан ҫамрӑксем Тухтара хӑйсен аслӑ юлташӗ вырӑнне хучӗҫ. Пӗр кунхине ҫамрӑксемпе пӗрле ҫӳренӗ вӑхӑтра Тухтар шкул пуҫлӑхне Иван Яковлевича курчӗ. Сарлака кӑна ҫӳллӗ ҫын сӑран пуснӑ тӑрантас ҫинчен васкамасӑр анчӗ те лав ҫине ал сулса ӑсатрӗ. Вӑл туратлӑ туяпа хӑрах ури ҫине сыхланарах пусать, сарлака сухалӗ кӑкӑрне витет, лапсӑркка куҫ харши айӗпе йӑм хӑмӑр куҫӗ йӑлтӑртатать. Ачасем ӑна курсан иртсе каяс ҫӗртен чарӑнса тӑчӗҫ, сывлӑх сунчӗҫ. Вӗсемпе пӗрле Тухтар та чарӑнчӗ. Курма килнӗ ҫын-и? — куҫран тинкеререх пӑхса ыйтрӗ вӑл Тухтартан. — Курма килтӗм. Пирӗн ялсем-ха вӑл, Иван Яковлевич, терӗ пӗр йӗкӗт, Беляев хушаматлӑскер. Ял хыпарӗсене пӗлтерет те ытараймасӑр итлетпӗр. Юрать, юрать. Эсир ун валли вырӑн хатӗрлеме ан манӑр. Тавтапуҫ, Иван Яковлевич. Шкул пуҫлӑхӗ урӑхран сӑмах хушмасӑр кил картине кӗрсе кайрӗ. Ачасем каллех хӑйсем тӗллӗн шапӑлтата пуҫларӗҫ. Хӗветӗр, терӗ Тухтар пӗр йӗкӗте, паян эс ман пата пыраймӑн-ши? Савӑнсах пырӑп. Эпӗ сана пӗр лайӑх ҫынпа паллаштарасшӑн. Енчен ӑна кунта чӗнтерсен, ҫук-ҫук, терӗ Тухтар. Чӗнтересси ҫинчен калаҫар та мар, ху ман пата пырайсан ҫеҫ. Халех каятпӑр-и? Тухтар Хӗветӗре Василий Петровичпа паллаштарчӗ. Революци ӗҫне вӗренекенсен йышӗ шанчӑклӑ ҫынсемпе ӳснӗшӗн Василий Петрович та хӗпӗртерӗ. Вӑл Хӗветӗре малтанласа листовкӑсем сарма сӗнчӗ. Пыра-киле рабочисемпе студентсен пухӑвӗсене ҫӳреттерчӗ. Хӗветӗр ҫивӗч чӗлхеллӗ, пултаруллӑ ҫын. Вӑл чӑваш шкулӗнче вӗренекен ҫамрӑксене революци ӗҫне хутшӑнтарчӗ. Ҫу вӑхӑтӗнче таврари ялсене ҫитсе революци епле вӑй илсе пыни ҫинчен халӑха кала-кала кӑтартрӗ. Тухтарпа вӗсем питӗ лайӑх туссем пулса тӑчӗҫ. Кӗр вӑхӑчӗ ҫывхарать. Тухтар хулана килнӗренпе виҫӗ ҫул та иртрӗ ӗнтӗ. Ӗмӗтленменччӗ вӑл кунта ҫакӑн чухлӗ пурӑнӑп тесе. Хулара нушине те, лайӑххине те сахал мар курчӗ. Нумай улшӑнчӗ вӑл кунта килнӗренпе. Унӑн чун хавалӗ пиҫӗхрӗ, хурапа шурра тӗрӗс уйӑракан пулчӗ, хӑй евӗр ҫӗнӗ юлташсемпе паллашрӗ. Ну, каччӑ! терӗ ӑна пӗррехинче Василий Петрович. Тӑван ялушӑн ытла тунсӑхласа ҫитрӗн пуль. Кайса курсан тем пекчӗ те. Эппин сана хальлӗхе хулара пурӑнса ҫитет. Сана эпир пӗр пысӑк ӗҫ сӗнсе пӑхасшӑн. Мӗнле ӗҫ? ыйтрӗ Тухтар. Революци мӗнле ҫӗкленсе пыни ҫинчен сана каласа тӑмастӑп, терӗ Василий Петрович. Тӑван ялна ҫит те пур ырӑ хыпар хӑнара халӑха пӗлтерсе ҫӳре. Пӗр ял халӑхне ҫеҫ мар, ытти ҫӗре те ҫитмелле. Сехет ҫапсан пурсӑмӑрӑн та ҫӗкленмелле пулать. Ытти юлташсем те ҫитес кунсенче кӗпӗрнери ялсене каяҫҫӗ. Ҫак пархатарлӑ ӗҫре ялсенче хӑвна тӳр кӑмӑлпа пулӑшма пултаракан туссем тупма тӑрӑш. Мана ҫапла шанса янӑшӑн, Василий Петрович, тав тума кирлӗ мар, Тухтар. Унта эс хунямаку патне хӑнана каймастӑн-ҫке. Революцин ялти ятлӑ йыхравҫисем пулатӑр. Сире революци комитечӗ ярать. Тата ҫакна та асӑрхаттарас тетӗп, Тухтар. Эс ытла хӗрсе кайма пултаракан йӗкӗт. Ҫунан вутта пуҫна ан чик, хапӑл туман ҫӗре кӗме ан сӗкӗн. Сан пата хамӑр шанса янӑ ҫын пыма пултарать. Пароль-и? Пӑртак шухӑшласа тӑчӗ Василий Петрович. Енчен сан пата ху пӗлмен-палламан ҫын пырсан эс вӑл пирӗн шанчӑклӑ ҫын иккенне ҫак парольпе пӗлме пултарӑн. Вӑл хӑйне кӗтӳҫӗ тейӗ. Сирӗн ялӑрта кӗтӳҫӗ кирлӗ тенӗ пек илтсеттӗм, тейӗ вӑл. Пире мар, кӳршӗ ялсене кирлӗ, тейӗн эсӗ. Манса каймастӑн-и? Манмастӑп, Василий Петрович. Хӑҫан тухса каяс тетӗн? Чӑрманса тӑрас марччӗ эппин. Ӗҫре расчут илмелле те, апла аван та. Вӑхӑтлӑха ялсенче ӗҫлеме комитет сана укҫа та уйӑрса пачӗ. Акӑ ме, нумай мар та ҫитменнине ҫитерӗн. Укҫа ман хамӑн та кӑштах пур. Хӑвӑнни вӑл ху валли. Ку комитет панӑ укҫа. Эс унта хӑвӑн ирӗкӳпе ҫӳреместӗн, ют ялсене кайса халӑхпа ҫыхӑнмалла, пухусене ҫитмелле, пӗлмен-палламан ҫынсемпе ан калаҫ. Итлесерех ҫӳре, ӗҫ сана сахал мар тивет унта. Василий Петрович ӑна йӗркипе кала-кала кӑтартрӗ. Стена ҫинчи сехет йӗпписем ҫӳле хӑпарса пӗрлешсен Тухтарӑн кайма вӑхӑт ҫитрӗ. Тепре курнӑҫиччен тесе вӗсем чи ҫывӑх юлташла сывпуллашрӗҫ. Тепре курнӑҫасси вара хӑҫан пулӗ-ши, ҫавна пӗри те пӗлеймерӗ.